tilnefningar til Íslensku menntaverðlaunanna 2021. Framúrskarandi skólastarf eða menntunar umbætur. Frístundamiðstöðin Tjörnin, skóla- og frístundasviði Reykjavíkurborgar fyrir framsækið og fjölbreytt þróunastarf, frumkvæði og nýbreytni. Leikskólinn Aðalþing fyrir framsækið, skapandi skólastarf og lýðræðislega starfshætti. Tónlistaskóli Grindavíkur fyrir framúrskarandi tónlistakennslu og þróunastarf. Verið öll velkomin til þessarar gleðistundar hér á Bessastöðum. Nú þegar við veitum íslensku menntaverðlaunin er mér ofarlega í huga þakklæti. Þakklæti til allra í íslensku skólakerfi. Þakklæti í garð kennara, skólastjórnenda, starfsliðs, alls skólaliða og þar fram eftir götunum fólks sem hefur staðið í ströngu síðustu misseri þegar við höfum glímt við erfiðan vágest. Við öll samfélagið stöndum í þakkarskuld, já, við allt það fólk sem hefur sinnt sínu starfi af samviskusemi og dugnaði á erfiðum tímum. Við þurfum nú sem endranær öflugt menntakerfi þar sem fjölbreytni og framsýni er í fyrirrúmi og við þurfum að fagna því sem vel er gert og láta hvatningu til eins verða öðrum hvatning til frekari dáða. Það kemur í minn hlut að tilkynna hér hver það er sem hlýtur hinn íslensku menntaverðlaun fyrir framúrskarandi skóla og menntastarf. Og mér er það heiður og ánægja að tilkynna að stofnunin sem þau verðlaun hlýtur í ár er leikskólinn Aðalþing. Og ég vil biðja fulltrúa þeirra, Guðrúnu Öldu Harðardóttur, Sigurð Salvarsson og Hörð Svavarsson að ganga hér fram og veita verðlaununum viðtöku. Og við skulum gefa þeim öllum gott klapp. Gerðu svo vel, hjartanlega til hamingju. Hér er húskallt allt á þessu. Og hér er blómvöndur sem hann Viktor afhendir. Aðalþingi, þeir fást við ýmsleg verkefni yfir daginn. Það er útivera, það er frjálsleikur, það eru stöðvavinnur, þar sem við geta valið sér að fara í vinna með ljós eða hlutverkaleik eða byggingaleik. Þau fara í jóka. Róla! Róla! Ef það er snjór, þá fyrir að gera snjókall og eða í snjór og í rólu. Það er mjög góður andi í starfsmannahópnum. Ég fann það þegar ég var nemi hérna fyrir nokkrum árum síðan. Bara hvernig andrúmsloftið í starfsmannahópnum var bara sérstakt. Það voru allir svo jákvæðir og faglegir. Inn á kaffistofu þá var umræðan allt öðruvísi heldur en á mörgum öðrum stöðum. Það var tala mjög jákvætt og fallega starfið. Fólk hefur mikil áhrif á það sem það er að gera. Námskráin og starfsáætlunin, hún er ekki meitluð í stein, heldur er hún stöðugt í þróun. Einu sinni fórum við rútu á bókasafni. Já. Nei, ekki rútu, þá fórum við strætó. Í rútu fórum við í leikhús. Já. Í strætó fórum við á bókasafni. Við erum svolítið að skoða og ígrunda starfið, bara dagstaglega, og svona finna hverju við viljum stefna að. Og við gerum það í sameiningu. Við ræðum saman á vikulega á fundum og þar bæði ræðum við skráningar sem við tökum af börnunum og skoðum hvernig við getum það stutt við nám þeirra. Og svo getum við líka rætt hluti sem við viljum þróa áfram. Og þannig hafa
mörg verkefni orðið til eins og til dæmis matstofan. Það eru fleiri verkefni, það var þáttöku aðlögun. Við vorum fyrst í skólinn sem að tókum það aðlögun að forma upp. Þetta hefur allt svona skapast í þessari umræðu sem á sér stað innan starfsmannahópsins. Spila. Spila. Og Lego. Fara í stöðavinnu. Við erum með í stöðavinnu mamma á deildinni. Og svo var ég líka að leita. Ég var ekki búin að svolta að leita. Hörður Svavarsson, til hamingju með velunin. Já, takk að þið fyrir. Það dylst engum að þarna á sér svo sannlega stað framúrskarandi skólastarf. Ég er svolítið forutin að vita á hvað hafið þið lagt áherslu í aðalþingi. Við höfum aðalega lagt áherslu á svona meira pöng og meiri hamingju. Það er auðvitað svolítið merkilegt að svolítið skrítið að vinna svona velun í uppeldi svo menntunarfræði. Þetta er svolítið eins og að keppa í læknisfræði, botlangaskurði eða hálskirtlatöku og hérna. En svona svolítið ekkert skrýtnara heldur en að taka við bókmyndavelunum eða kvikmyndavelunum og starfsfólki í aðalþingi hefur sannarlega verið að keppast við í 13 ár að búa til góðan skóla af því að börn hafa engan tíma, þau eldast bara og fara frá okkur, þau þurfa semst góðan skóla strax og við höfum lagt áherslu á það að börnin sem eru hjá okkur séu glaðir, hamingjusamir og frjálsir einstaklingar og af því að þá er maður í stakk búin til að geta lært og það er gaman að það er tekið eftir því. Skólinn okkar er svona eins og hann er af því að honum er stjórnað af leikskólakennurum og hann er rekinn af leikskólakennurum og við vonum auðvitað að þessi velun verið ávísun á það. Við fáum að halda því bara áfram og segjum þess vegna eins og skáldið, meira pöng og meira hamingja. Það var svo sannarlega tekist. Þegar við séð umbreytingar og svona kannski styrkingu þeirra barna sem að hefja nám við skólan ykkar og hverði ykkur síðan að skóla göngu lokinni, geturðu lýst þeirri umbreytingu, svona ánægjulegustu breytingunum sem þið verið vitnað? Sko, börnin koma til okkar ung og þau eru yfirleitt frekar hamingjusöm þegar þau koma til okkar og þau halda því áfram og skólan okkar starfar í anda hugmyndafræði sem að kendir við Reggio Emilia og Ítalíu sem að ætti kannski að vera kenndu í Loris Malaguzzi. Hann sagði börnin hafa 100 mál og við tökum frá þeim 99 og við höfum svona kappkostað á að taka ekki þessi tungumál frá þeim, þessa tjáningamáta og leiða þeim að vera áfram með glöð og hamingjusum og það er auðvitað snýst á líkum það að hérna, þau leggja sitt af mörgum, það er hlustað á þau og þeim eru mætt þar sem þau eru stödd hverju sinni. Við erum tilnefnd fyrir framhaldsskólandi skólastarf og líðræðislega starfshætti og það gleður okkur sérstaklega að því að svona valdefling og líðræðislega starfshættir og svona rauður þráðir í öllu skólastarfum í aðalþingi. Og sannlega vel tekist til. Ég segi bara aftur til hamingju með þennan glæsilega árangur. Kæra þakkir.